Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziya şannı kultura zaametçisi, Düz ava oyun hem türkü ansamblisinin baletmeysteri, 1975-inci, 1982-nci hem dä 1990-ıncı, 2000-inci yıllarda Valentina Pioglu. Zaman hayır olsun, Valentina Födorovna. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, geldiniz büün katılmaa bizim programamıza. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. İlktän isteerim sölemää sizä, Valentina Födorovna, çok saa olasınız, ani kayıl oldunuz büün, baba martın 26-sında, büün sizin duuma gününüzdä, yıldönümünüzdä katılmaa deyni bizim kolvermemizä. Bu bizä deyni pek çok eder. Büünkü kolvermemizdä biz adayacez sizä onu, Gagauziya patriotuna, Düz ava oyun hem türkü ansamblisinin baletmeysterinä, 1975-inci, 82-nci hem dä 90-ıncı, 2000-inci yıllara hem dä Gagauziya şannı kultura zaametçisinä Pioglu Valentina Födorovna, angısı büük iz kultura uurunda yaptı hem dä yapêr zamandaşta da. Çekedelim bizim programamızı. Valentina Födorovna, nicä bileriz, karılara diil dooru sanêrım, ani sormaa, kaç yaşında. O ne kadar yaşını gösterer, o kadar da var. Annatsanız, nicä geçti sizin küçüklüünüz, neçinki bileriz, ani taa 6 yaşından siz baaladınız kendi yaşamanızı oyunnarlan Komrat kasabasının Pioner evindä. Büünkü günnär orada bulunêr Türk bibliotekası Mustafa Kemal Atatürk adına. Ne ya da kim getirdi sizi oyunnara? Getirsiniz aklınıza. Bän 6 yaşındaydım. Açan benim kızkardaşlarım, büük kızkardaşlarım getirdilär beni Pioner evinä. Onnar kendileri oynardılar kultura evindä, dans grubunda. Da gördülär, şallah, ani pek oyuncuyum, ani beenerim oynamaa. Da 6 yaşında götürdülär beni Pioner evinä. Da orada bän oynadım taa sekizinci klasadan. Sekizinci klastan, sekizinci, dokuzuncu hem 10-uncu bän şindi oynardım, nu, Düz avada, kultura evinin dans grubunda da. 3 yıl, sora da gittim üürenmää, 10-uncu klastan sora gittim üürenmää Sorokaya, horeografiya otdeleniyasına. Angısını açan bitirdim, geldim evä, Komrada. Da çekettim zanaatlanmaa Düz avada, horeograf. 18 yıl, 18 yıl zanaatlandım bu kollektivlän, bu kollektivdä. Ölä. Valentina Födorovna, getirsiniz aklınıza, 6 yaşındaydınız. Kim sizi getirdi bu Pioner evinä? Kim sizi karşıladı orada? Kimdi önderici o zaman? Benim öndericim dä Mariya Dmitrievna Karabet. Raametli. Raametli. O çok bän aklıma getirdim onu her zaman. 7 yıl geeri bitki kerä biz onunnan buluştuk. Bu Pioner evindä bir meropriyatiye vardı. Da davet ettilär onu da beni dä, o zaman biz buluştuk onunnan. Da o genä sölärdi, ani pek küçüktün, hem küçüktüm bän. Zerä orada vardı, ani 2 yıl taa büüktü bendän, 3 yıl bendän taa büüktü bu kollektivdä. Da o her zaman istärdi, ani bän hem küçücüktüm. Da çok gittik biz onnarlan Kişinöva festivallerä, her yıl gidärdik. O zaman da, deerim, beni te jüriyä çaarardılar da hep sorardılar, istämeerim bän Kişinövda üüreneyim. Kişinövda üüreneyim, zerä orada, nasıl, hazırlardılar büük kollektivlär için studiya da onu, bir uşaktım. Da beşinci klasta geldiydilär buraya onnar. Geldiydilär Komrada, şkolaya bana, okula geldiydilär. Da istedilär beni almaa orayı, deyni studiya üüreneyim. Sora da profesional kollektivlerä onnar hazırlardılar. Ama kolvermedilär beni anam, bobam, zerä küçücüktüm, beşinci klastaydım. Da onun için, nu, sanêrım, hep kadar, ani te gittim, üürendim, döndüm buraya. Hep zanaatlandım o zanaatlan. Ana-bobanız korktular, zerä siz küçüktünüz. Ölä, küçüktüm, beşinci klastaydım. Elbetki. Da kolvermää evdän o zaman, kär şindi dä. Ölä. Bileriz, ani ileri dooru geçtiniz Düz ava oyun hem türkü ansamblisinä, angısının öndercisiydi maestro en art Semön Vasilyeviç Pametka. Valentina Födorovna, getirsiniz aklınıza, nicä çekettiniz bu uzun yolu Düz ava oyun hem türkü ansamblisinin kolektivindä? Lääzım söleyim sizä, ani Semön Vasilyeviç taman döndüydü armatadan. Bän dä bitirdiydim horeograf uçilişçesini. Da biz onunnan barabar çekettik işlemää. Barabar. Da, barabar. Zerä o taman geldiydi armatadan, bän dä, da biz çekettik onunnan. No, zorca bizäydi, zerä yoktu, kimsey kabletmärdi zarplata. Ne orkestrantlar, ne tanţorlar. Şindi kabledi hepsicii. Uşaklar da, kim orada oynêêr, kim, a o zaman yoktu. Hep kadar gelärdilär muzıkantlar da, tanţorlar da. Zanaatlanardık biz çok. Da ne zamansa saat 9-adan, 10-adan hep ne istettik, zerä bendä kolektivdä, nu, gezärdi onnar, ani vardı işleri onnarın. Bütün gün avşamüstü dä gelärdilär. Da avşamüstü gelärdilär da dans edärdilär. Onun için o zaman öleydi. No, bakmamaa daje ona, ani zordu, ani kabletmärdilär zarplata. Hep kadar biz 1977-dä aldık ilk eri по югу Молдавии kolektivlärlän, ani vardı zvaniyalar народный, образцовый, aldık ilk eri. Da kablettik diplom, kablettik medallär. O zaman первый всесоюзный фестиваль народного творчества. Da ölä çekettik işlemää, festivallerdä, halklararası festivallerdäydik, televiziona çıkardılar, çok konţertlär vardı. Ne kadar zordu, ama biz işlärdik, çalışardık. Sizin adınız hem dä labınız 1977-ci yılda girdi Moldovanın halk talantların şannı kiyadına. Ölä. Bu pek çok eder, Valentina Födorovna. Biz sizi bununnan da kutlêêrız. Çok saa olun. Ama söleseniz, kaç yıl baaladınız bu kolektivlän yaşamanızda, Düz ava oyun hem dä türkü kolektivini? 18 yıl çıkêr, 18 yıl, hem 8 yıl. Sora Semön Vasilyeviç açan geçti Kadıncaya, kolektiv geçti. Dans grubu daaldı da yoktu. Da sora şindi açan Semön Vasilyeviç döndü genä Dom kulturaya. Genä ne istetti Valentina Födorovna, lääzım, nasıl orkestra, dans, без танцоров, lääzım da bän genä, nasıl, согласиться oldum da, da taa Semön Vasilyeviçlän 8 yıl, taa o 98-dä o şey yoktu. Da taa ondan sora taa 2 yıl, 10 yıl taa bän istedim, zanaatlandım da 18 yıl, 18 yıl vardı. Çok, bän deyim, festival, Trabzona gittiydik 1999-cu yılda, teklif ettiydilär bizim universitetä. Orada их университет, Трабзонский университет. Orada festivaldi, молодёжный фестиваль. Da oradaydık da çok, Ukrainadaydık da bizim gagauz küülerindä. Sora polâklar çıkardılar film, ani ne istettilär halklararası festivalä фольклорных коллективов. Çok ne istettik, çok zanaatlandık. Nu, bizä zordu, daje, ani kostüm yoktu bizdä. Nasıl vardı, birär, bir bulgar vardı, bir moldovan, hem bir gagauz komplekt diktiydik Semön Vasilyeviçlän te, uje açan o ikimiz taa çalışardık. A ölä zorcuydu, no hep kadar işledik, gittik, Gagauziyanın kulturasını ilerlettik. Sanêrım, ani birazcık, birazcık ne istettik, ani unutmasınnar, ani bilsinnär, ani gagauzlar var. Vengriyaya gittik. 1978-dä gittik Vengriyaya. Çok gözäl karşı ettilär bizi. Verdik konţertlär ki oradaki kasabalarda. Hem bitki konţerti verdik, посольство o zaman российское, России было. Çok gözäl bizi karşı ettilär. Koydular masa bizä, o karılar, ani posolstvodan, pek gözäl bizi karşı ettilär. Bama gittik 79-da. Orada da verdik konţert Irkutskiyda. Где-то воинский часть oradaydı, bizim даже bir çocuk, ani komratlı, orada служить edärdi. Ölä o kadar o zaman beendiydi, o kadar onu istettiydi, ani te onun, nasıl deerlär, rodinalardan kollektiv. Sora biz gittik iki sutka по Байкалу. Taa ölä, nu, keçer, küücääz o zaman, neredä yaşardı bu Байкала, в общем, строители Байкало-Амурской магистрали. Orada da выступать ettik. Çok gözäl, çok aklımıza getireriz, ani gözäldi. Gözäldi. Valentina Födorovna, siz girersiniz o insannarın aralarına, angıları ilk bu Düz ava oyun hem dä türkü ansamblisinä. Söleseniz, ne soydu durum o zaman, o yıllar? Nu, nasıl söleyim, Düz avayı hepsi, nu, nasıl istärdilär oynamaa, çalmaa o kollektivdä, beenärdilär kollektivi. Zerä biz hepsi мероприятиелerdä her erdä alardık pay. Diil pak, ama burada da naşı geçärdi Dom kulturada, ne soy, işte, мероприятиелär, her erdä biz Düz ava, nasıl deerlär, выступать edärdik. Çok erlerä, elbetki, etiştiniz, çok devletlerä, neredä belli ettiniz, tanıttırdınız bizim gagauzların kulturasını, başka memleketin yaşayannarını. Ama söleseniz, en pek ne kaldı sizin aklınızda hem dä angı devlettä? Çünkü bileriz, ani hepsinin insannarın fikirindä kalêr nesoy olaylar, ölä mi? Te sizdä, Valentina Födorovna. Ölä, ama lääzım söleyim, ani te canımızda kaldı, te Vengriyada, Bamda, Türkiyada da te festivallerä açan gittik, nasıl, yok nasıl söleyim, ani te pak bir nesä. Çok bunnar kaldılar, çok yıl içinä geçti. Ama hep aklımıza getireriz, ani te gittik orayı, ani verdik konţertlär orada. Pek nasıl karşı ettilär bizi sıcak. Te o kaldı bizdä. Kaldı bizdä, da. Aklımızda. Aklımızda kaldı, da, da, da. Elbetki. Sanêrım, o zaman, afedin, ani siz yanardınız o yıllar, ani olsun gagauzlarda kendi ansamblisi, angısı belli edecek, taa bir şey söleyecek, hem tanıtacek bizim kulturamızlan başka devletleri. Da, bu bir zordu çeketmäk, diil nicä açan insan geler hazır işä. Ölä. Kimsey çekettirer o işleri. Gençlerä gelerlär geerdän, lääzım ilerletsinnär onu. Ölä biz dä çekettik, çekettik da, bizä taa, bän deerim, taa, bizä taa zordu, diil büün. Zerä çok yoktu, zarplatalar kimsey kabletmäzdi. Ama hep kadar gelärdilär, istärdilär oynamaa da, türkü sölemää dä, muzıkantlar da, bilmeerim, ölä havezlän, havezlän, ani sanêrım, ani, bilmeerim, yoktu problem. Pek havezlän. İştän sora bütün gün neredäsä çalışardılar da gelärdilär avşamüstü, da taa havezlän dä oynardılar, türkü dä sölärdilär, muzıkantlar da. Zamandaşta büünkü günnerdä Seläm kollektivini, söleyecäm, ani götürersiniz, annatsanız taa derindän bu oyun kollektiv için, kim oraya geler, kaç yaşta insannar, çünkü bu bir eni bir şeylär bizim Gagauziyamızda. 7 yıl geeri benim o bitki oyuncularım, ani bendä oynadılar Düz avada. Nu, o zaman gençtilär onnar. Şindi onnar şindi 40 yaşında, birazcık taa büük. Onnar, Valentina Födorovna, hadi al, biz isteeriz, isteeriz oynamaa, isteeriz. Düşündüm, düşündüm, çok düşündüm hemleri. Sora dedim, yok. Ne isteyecäm, raz ölä isteerlär, yapacez. Da yaptık bir kollektiv, Seläm. Te kaç yıl şindi, danslar başka. Düz avadan bän bir şey almadım. Hepsi eni danslar. Da şindi bendä, nasıl, vospitatellär sadiktän, glavnıy speţialistlär, hepsicii karılar, karılar, zerä adamnar birazcık, onnar taa neysä bir tarafa gittilär, onnar azdı vardı, karı taa çok. Söleerim, ani büük havezlän gelerlär. Gelerlär dä, oynêêrlar da. Onun için bän dä onnarlan gençlenerim. Vererlär bana, nasıl sölemää, Koraş ileri. Koraş ileri dä. İleri dä ne kadar olacek, bän sän saalıım, bän onnarlan zanaatlanacam. Adamnar taa uftanacek. Da, onnar taa, da, adamnar, onnar da. Karılar gelerlär, pek havezlän gelerlär. Kaç kişi geler te büünkü günä? Büünkü günä 12 kişi. 12 kişi. 12. 12 kişi hem taa gelerlär dä, görerlär, kim orada gezer, nasıl gelerlär, bakêrlar, beenerlär, kalêrlar. Repetiţiya kaç sıra olêr aftada, söleseniz? İki sıra. İki sıra aftada. İkişär saat. İkişär saat. 6-dan 8-ädän zanaatlanêrız. Bravo. Gelerlär. Ha? Söleyecäm taa bir sıra bravo. Da, da. Ani siz sevän kendi işinizi götürersiniz büünkü günnerdä. Da. Ani siz kendi yaşamanızı görmeersiniz. Kendi sevän işinizsiz. Bu kadar yıl geçtiktän sora gücenmeersiniz mi ya da pişman olmêêrsınız mı, ani baaladınız kendi yaşamanızı maasuz, söleyecäm, Düz ava kolektivinnän, oyun hem dä türkü? Siz bilersiniz, bän hiç düşünmedim. Zerä 6 yaşından sţenada da hep Dom kulturı, pioner, nasıl, pioner evindän Düz avaya. Sora üürendim, zanaatlandım genä horeografiyaylän, da döndüm genä. Onun için bän hiç düşünmedim, ne yana gitmää başka erä. Bän ölä, zerä inşallah sţena benim dä, naşey yapmaa, ölä bän beenärdim oynamaa, oynardım, nasıl deerlär, oynardım, islää oynardım inşallah. Раз o kadar, açan üürenärdim, sora o kadar, bän açan geldim ilk kursa, orada vardı, yani, üçüncü, dördüncü kurs, da benim pedagogum, Vyaçeslav Anatolyeviç, o koyardı dansları beni çocuklarlan dördüncü kurstan. Da, da, gördü talantı. Da, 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 gidärdik, nasıl, vıstupat edärdik meduçilişçe için, peduçilişçe için, orada Sorokskiy. Da ölä, ölä biz, siz bundan yaşardınız. Taa bitkiyädän ölä. Çok yıl bän oynadım bilä benim nu, tansörlarımnan, onnarlan. Zerä açan bän dä çok gençtim, açan çekettim. Onun için hiç ne istemärdilär, neredä önderci, neredä tansörlar. Onun için ölä, ölä. Siz sayardınız bir türlü kendinizi, nicä oyuncular, nicä önderci, ölä mi? Da, da. Sora biz 2000-ci yılda gittiydik Kipraya. Ozaman davet ettiydilär sizin televizionu, onnara. Da ozaman gittiydik biz, birkaç muzıkant vardı. Bän, sora Avraam Petroviç, Allah rahmet eylesin. Biz onnan da orada oynadık. Orada oynadık, bilmeerim, kaldı mı burada, zerä operator vardı, çıkardı, aha, çıkarardı hepsini. Da uje, nu, oynadık. Hem gözäl oynadık, iki baletmeyster. O kadar meraklı annadêrsınız, da, ani, nicä, o kadar benim dä keyfim birazcık, tölä söleyecäm, ani üüseldi, kaldırdınız keyfimi halizdän, çünkü ne var paalı halkta, açan var kultura. Kultura. Elbetki, açan var bölä käämil insannar, nasıl siz, angıları severlär da bütün candan hem ürektän yapêrlar o işi. Da. Bilmeerim, bän açan daje pioner evinä gidärdim, bän beklärdim o günü. Bän beklärdim o saadı, nezaman olacek da bän gideyim. Yoktu ölä, bän gitmeyim, istämeerim gitmää, osa, ne isteyim, beklärdim. Siz şindi dä bekleersiniz. Şindi dä bekleerim, nezaman olacek o saat da gideyim, zanaatlanayım. Bravo. Da, da. Gagauziya şannı kultura zaametçisi, Düz ava oyun hem türkü ansamblisinin baletmeysteri, 1975-ci, 82-ci hem dä 90-cı, 2000-ci yıllarda Piogla Valentina Födorovnanın yaşamak devizi ne soy? Oy, siz görmeersiniz kendi yaşamanızı bunsuz. Bän görmeerim bunsuz, te o kadar şindi çok, çok yıl geçti. Da hep kadar bana, nasıl deerlär, bekleerim, gideyim, zanaatlanayım, buluşayım, koyayım ne soysa dansta, da ölä benim yaşamam. Ölä bän, inşallah, ölä duudum, ölä dä çalışêrım. Ne kadar olacek saalıım, o kadar da çalışacam. Pek çok yaptınız hem dä yapêrsınız bizim avtonomiyamız için, herbir gagauz için. Bu halizdän, bu bir o kadar bir önemli, lääzımnı hem dä faydalı iş herbir halka. Bu pek çok eder. Da. Da bravo, ani siz büünkü günnerdä hep çalışêrsınız bu uurda. Valentina Födorovna, söleseniz, ayleniz tutturêr mı sizi bu iştä sürecä? Siz bilersiniz, bir sıra makar eşim, ne uşaklarım sölämedilär, ani gitmä, yapma, herzaman, nasıl, поддержка oldu. Tutturêrlar. Bir sıra makar yoktu, ani şindi dä, büünkü gündä bir sıra makar eşim sölämedi, ani diil lääzım, gitmä. Herzaman, nasıl deerlär, поддержка oldu aylemdän. Nicä annadım, taa ileri sizin sözünüzdän, siz besbelli bekleersiniz, gelsin salı günü hem dä perşembä, saat 6 avşamneyin, da siz olasınız barabar. Söleseniz, bu 2 saadın içindä, repetiţiyalarda ne duyêrsınız siz? Bilmeerim, bän açan giderim, bän açan giderim repetiţiyaya, bän hepsi unudêrım, başka naşey olsa, ne var olsa, ne, bän oradayım, onnarlanım. Da onnar verirlär bana kuvet taa öteyä dä çalışmaa, taa öteyä dä koymaa eni postanovkalar onnarlan. Bilmeerim, ama ölä yaşêêrım büünkü günü. Valentina Födorovna, sizin büün var kolayınız Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın yardımınnan danışasınız o insannara, o karılara, angıları isteerlär maasuz gelsinnär sizin kollektivinizä. Te isteerim söleyim, ani kim isteer karılar. Kim orada 40 yaşınnadan, beki 42, 43, geliniz. Her afta biz repetiţiya yapêrız, iki sıra aftada, saat 6-dan saat 8-ädän. Bekleriz, kim isteer, kim beener dansları. Geliniz. Bän pek isteerim, ama yaşlara görä bän uymêêrım, nicä bän annêêrım. İslää, islää. Var nasıl gelmää? Var nasıl, var nasıl, ne bileyim. Var nasıl. Danışarak büünkü gençlerä, ne isteersiniz sölemää, ne isteersiniz yapmaa akţent, ki korunsun bizim gagauzların dilimiz, kulturamız, adetlerimiz hem dä dinimiz? Ne soy bir nasaat veräsiniz, çünkü siz 42 yıl bu iştä zanaatlanêrsınız, sanêrım, ani var ne söleyäsiniz, var ne sözlän danışasınız bizim gençlerä. İsteerim söleyim, ani korusunnar hem dä ilerletsinnär gagauz kulturayı, horeografiyayı da saalık hem dä ileri dooru da bizim Gagauziyayı nasıl göstersinnär başka padişahlarda da. Ani bizdä var kultura, ani bizdä var horeografiya, Gagauziyayı ilerletsinnär. Çünkü bir dä halk yok nasıl ilerlesin, yaşasın, yoksa kendi istoriyası, yoksa söleyecez adetleri, kulturası, dili hem dä dini. Valentina Födorovna, taa bir şey söleyecäm. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt, maasuz kendi duuma gününüzdä geldiniz. Elbetki, biz kalmadık bir tarafta, Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarı. Adêêrız sizä uzun ömür, Alla versin, kaavi saalık, usluluk dünnedä, hem dä o işi, angısını çekettirmişsiniz çok yıllar geeri, taa çok yıllar ilerledäsiniz. Çok saa olun. Çok saa olun. Hem dä herzaman kalınız bölä gözäl, hem dä bu kadar genç. Çok saa olun. Te bu çiçeklär dä sizä, oy, sizin çok saa olun. Yaşamanız olsun sade açık. Buyurunuz. Çok saa olun, Polina. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programması yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir käämil insan, Gagauziya şannı kultura zaametçisi Valentina Födorovna Pioglu. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.